Kirana, nama kamu siapa? Kirana. Tadi malam sakit apa? Diam, jangan bergerak. Sakit Sakit perut? bukan. Sakit apa? Batuk. Batuk. Wah, batuk. Terus batuk minum apa? Life Leg extra. Life Extra. Left extra. Life Left Extra. extra. Terus setelah minum pakai air es itu berapa menit baru enggak batuk lagi? Lidahnya enak, dadanya enak. Berapa menit? 10 menit? 15? Berapa menit? 2 menit. Hah? 2 menit. 2 menit sudah sembuh. Pagi ini sehat enggak? Sehat. Masih batuk? Enggak. Jadi sudah sehat ya? Iya. Oke dah, makasih ya.